The elections lack transparency, lack credibility. All of dem things dem, the claims dem wey APC make, the All People's Congress Party under the leadership of His Excellency awaiting Dr. Samura Matthew Wilson Kamara, dem get for bring the evidence before this committee wey dey show say Maada Bio no win the elections at all. APC for bring that evidence dey wey dey show say Maada Bio no win the elections. And Maada Bio back himself say e get 56.9%. E say na that one dey dem give am because Lord we know say Maada Bio witness the elections by way wey e get party representative dem all side na the country. The APC under the leadership of Dr. Samura Matthew Wilson Kamara, dem sef witness the elections wey dem get party agents dem na some polling station dem the other side dem no get. So the APC get for bring the evidence wey dey show say SLPP no win the elections. So this SLPP back get for face dem evidence wey dey show say dem get 56.9% before this Kenyan judge, this retired judge wey get for dey na Saloya for the next 6 weeks, wey e get for do all dem findings there. So inside 6 weeks, e go don do all dem findings there. So the SLPP get for bring the evidence wey dey show say dem get 56.9%. This go back to wetin Sylvia be dey talk. Na there we don arrive. So Mama Sylvia, Mama Sylvia, we don reach to wusai you dey talk about RRF form. Well, until you talk say APC no get RRF form, well, na there we don reach so now. Now the Kenya judge now, SSSF now, wey get for spend 6 weeks na ya so, don make am clearly say let APC bring the evidence, let SLPP bring the evidence wey dey show say dem get 56.9%. From the SLPP now, e dey come to the ECSL, wey the ECSL na dem get the constitutional right. Na dem the 1991 get the right for conduct all public elections. If you conduct elections, you get for show the winner and you dey show a breakdown of the result. Na this exactly the Kenyan judge say, the retired Kenyan judge, wey no too im first time this for let e preside over election alaala dem. E don get a wide experience when it comes to election alaala. E say wetin the ECSL for do? The ECSL for bring the evidence before the committee. Whose evidence wey e for bring before the committee? E say let e bring evidence wey dey show how much percent the SLPP get na the elections, how much percent Dr. Samura Kamara get na the elections, how much percent other candidates dem. Because according to the judge, e say e know say no too Dr. Samura Kamara no more and Maada Bio na dem no more contest elections. You know, e say other political party dem as well, dem contest elections. E say so e get for bring all dem percentage dem dey for show say this percentage wey na 56.9% na im Maada Bio get. Wey mean say e get for bring that result dey a breakdown. Wey the man make mean a breakdown of the result mean say wey we dey hala say bring the data by polling station. Na im the Kenya judge say e dey bring a breakdown of the result wey mean say you get for show we how much Maada Bio get na each district. You get for show we how much Maada Bio get na each region. You get for show we how much Maada Bio get na each constituency and each ward. All that breakdown of that result dey, e get for bring am before the committee wey dey show say Maada Bio get 56.9%. So family, una wey dey listen to me, me na the People's Power or the Poor People's Media. Today at 5 p.m., we go, before Dr. Samura Kamara go take the podium, before Dr. Samura Kamara go take the mic for start the public lectures, wey that lectures dey get for help a lot of students in Unimac, and not only the students of Unimac. You sef wey dey IPAM, you sef wey dey Fourah College, you sef wey dey Margai, you sef wey dey Njala, or you wey dey Commerce, una all get for benefit from that lectures dey by way wey una dey follow People's Power na im Facebook page. You go hear everything loud and clearly. Let hear wey educationist dey go talk. Let hear somebody wey na expert, somebody wey get the ability, person wey get the knowledge, wey get the experience and the expertise, wey e dey go talk to students dem. No too person wey dey comot here go United States of America, say e dey go lecture na Harvard University, wey no dey bring no benefit to the nation, wey no dey bring no benefit to students. And also, you go na Harvard University, go for go lecture. Who that dey go lecture? The students dem wey Maada Bio say dey go lecture. No students no dey na Harvard University wey Maada Bio get sense pass, or no students no dey na Harvard University wey Maada Bio sabi education pass. You dey go lecture students dem wey learn book pass you, students dem wey get sense pass you, students dem wey sabi education pass you. skill, student dem wey get morals, wey get ethic pass you. Na dem you dey go tima before you say you dey go lecture. It's really sad. So because Dr. Samura Kamara believe in Salone, because he believe in the university dem, na make wey Dr. Samura Kamara land book, wusai e go, e go Fourah Bay College. E land na the university dem. Ask Maada Bio which university wey e go na Salone. None of the university dem. E no ever go na Salone. For tell you that Dr. Samura Kamara say im own lectures wey e dey give, im own public lectures dem wey e dey give, na to Salone people dem, na to Sierra Leoneans dem. Let dem benefit from im knowledge. Let dem benefit from im idea. Let himself impact knowledge in the students dem. How e succeed in life, wetin and wetin e do for let e become a successful man na life. Na that exactly people dem for know and also na that exactly people dem for notice. So for tell una now say the Kenyan judge don make im appearance before the committee. He advised the APC, he advised the SLPP, and also he advised the ECSL. He say let the ECSL make sure say dem for serve as umpire. He say ECSL for dey as a twin mama wey mean say you no for bias for no political party, you no for dey na no political party, you for make sure say you do the correct thing. And when you do the right thing, you do the correct thing, the country dey get peace and stability. All man go make sure say dem dey happily na the country, even though wey better no dey na the country. But if una get credible, free and fair elections, the entire country, the people dem all, dem go accept the result and dem go accept say yes, indeed, this person na im win. So una wey dey go hala Alpha Khan, wey dey go hala say this committee no get the right for call for a rerun. Now I want for tell you clearly, Alpha Khan, say na two elections either get for comot na the recommendation. One get for do wetin we call rerun, or we go into a fresh elections. That one dey own, I dey promise you that one dey, that one dey is sacrosanct, e clear. This na a leakage to all Salone people dem. Say either we go into a rerun or we go into a fresh elections. If na rerun elections we dey do, wey mean say nobody no get the threshold, nobody absolutely no get the 55%. So dem go recommend say, well, let we go into a rerun elections, wey mean say the one dem wey be don register for June 24 elections 2023, na dem sef get for go, na dem back get for go vote. But if dem see other thing beyond that one dey, dem see worse something wey dem see say, from the registration, problem don dey dey, take am up, problem don dey dey, then dem recommend say let we go into another elections. Then dem ask for a fresh elections. And if dem ask for fresh elections, wey mean say we dey go register back, then dem go register all man back wey dem don register, dem pull the voters register, dem make other ID card dem, then dem prepare another fresh elections back for make we go vote back. Let we know who that Salone people dem want for lead dem for the next 5 years. So Alpha Khan, the Minister of Information, wey na Siba and other SLPP people dem, the likes of Sylvia Blyden, una all wusai una dey so now, una know say una don confuse. Certain things dem dey, no to all thing we dey can talk it, but the time no reach yet for talk that thing dem dey. The one wey dem time don reach for talk, na we dey talk so, family dem. Anything wey time no reach yet for comot na door, we no dey pull am na door. So far so good. Na wetin dey happen at the tripartite committee so, the judge don make am clearly say e no dey count na ya. Na 6 weeks e get o. Inside that 6 weeks dey, e for don do im operation, the mission wey dem send am for Kenya so, e for don do wetin e get for do. And let we know say that Kenya judge dey, that retired Kenya judge no come by himself o. The United Nations na dem agree for let e come na ya so. The ECOWAS na dem agree for let e come na ya so. The Africa Union na dem agree for let e come na ya so. The APC na dem agree for let e come na ya so. The SLPP na dem agree for let e come na ya so. Wey mean say na we all agree, na we all accept for let the retired Kenya judge and im team, let dem all come na ya. Na we all agree say for let dem come na ya. So you wey get you evidence wey say Maada Bio win elections, you get for face that evidence dey o, for substantiate, for back up wetin you dey talk say yes, indeed, Maada Bio get 56.9%. But we in the APC, wey we say Maada Bio no win the elections, we get we evidence. We evidence, we get am wey dey prove say yes, indeed, Maada Bio no get 56.9%, e no win the elections. The Carter Center, dem sef get the evidence. The UK, the US, dem get their own, the European Union, dem get their own, the Commonwealth, Dem sef get their own. Okay, the ECOWAS as well. Dem sef be observe the elections, the ECOWAS. Dem sef, dem get for bring their own evidence. The Africa Union, dem sef be observe the elections. Marcella Samba Sesay, e say nobody no get 56.9%. E say nobody no get, sorry, e say nobody no get 55%. Wey na the threshold, the 1991 constitution, wetin tell you 55%, wey get 55%, automatically you don win the elections. According to Marcella Samba, e say nobody no get 55%. So Marcella Samba sef get for bring your evidence. Thank God, Marcella Samba dey town. IGR, you say, IGR say Maada Bio win the elections. Until you say Maada Bio win the elections with 56.9%. Well, you get for bring that evidence dey before the committee. Thank God, IGR dey part of the institution dem wey observe the elections, wey dem give accreditation. And the one dem wey dey bring evidence before this court, sorry, before this committee, na people dem wey NEC accredited. Institution dem wey NEC give accreditation, wey mean say NEC na im allow dem, na im accept dem say una come observe the elections. NEC na im call dem say una come be witness o, and una hear wetin the Kenya judge talk. E say all man wey dey observe elections na witness na elections. E no only dey as elections observer, e come serve as witness. And when dem say person na witness, e no for lie. Na wetin you see, na you dey talk. Na wetin you sabi, na you dey talk. Not to wetin dem dey put na your mouth. Not to wetin na dem say, dem say, dem say. No, witness no for dey pa dem say, dem say. Witness, you dey talk wetin you see and wetin you sabi. Na im dem call witness, na im dem call elections observer. And the Kenya judge back talk am say dem no only dey serve as elections observer o, e say dem dey serve as a human rights defenders. E say dem na human rights campaigners dem. So dem no only dey as elections observer, or dem no only dey as witness, dem only dey back as elections, human rights campaigner and human rights defender dem. So this na im dey pa happen at the tripartite committee. Una wey no be believe the tripartite committee, you wey be think say the tripartite committee na white elephant, you be think say the tripartite committee, you say na ogiri paper. You say the tripartite committee, wetin Dr. Samura Kamara be go sign, na ogiri paper. Wetin Dr. Samura Kamara go sign, e no dey benefit Salone people dem. E no dey benefit democracy. E no dey benefit we. So this don show say Dr. Samura Kamara na a blessed man. This don show say wey Dr. Samura Kamara be dey sign, wey be dey smile, e be dey laugh. Na this Dr. Samura Kamara be don see. Na this e be don sense. Na this e be don know say e dey come. Na im make wey Dr. Samura Kamara be dey sign, e be dey laugh, e be dey smile, e be happy because e be know say e dey sign for let democracy come back na Salone. Because e be know say e dey sign for let dem count Salone people dem vote. This judge wey come, nobody no dey able for bribe am. Nobody. That 6 weeks wey the judge don talk, but pass no more, other thing happen. Pass no more, other thing come up. But that 6 weeks wey that judge don talk, but say na that 6 weeks dey na e get na ya so, and indeed na operation na e can do. That 6 weeks dey na e can do. You wey get your evidence, you get for bring am. And the ECSL, dem dey coerce dem, dem dey force dem for let dem bring the evidence. SLPP, until una say una get una RRF form dem, una bring, all man get for bring the evidence wey dey can show say I win elections or I lost elections or I no win elections. All man get for face that one dey before the judge. Lord, we know say Salone, we no dey prepare again for go into another war. Na im make this problem here, dem dey solve am once as for all. Dem dey solve am for the future elections dem. And Lord, we no forget say dem get for make another recommendations dem for future elections. And the recommendations dem wey dem get for make for future elections, dem get for make sure say the parliament get for aware of that. The parliament get for make sure say dem laws dem dey dem pass for future elections. But this wey get for do with the thief wey dem thief the elections, that recommendations dey, dem dey make am wey time get for reach. Believe you me, Maada Bio, wey dem face the document before and dem say sign, e dey sign. E no get any other alternative. Maada Bio no big pass Africa. Maada Bio no big pass ECOWAS. Maada Bio no big pass the UK. Maada Bio no big pass the US. Maada Bio no big pass the Carter Center. Maada Bio no big pass the European Union. Maada Bio no big pass the SLPP. Maada Bio no big pass Salone. Maada Bio no big pass the constitution. Maada Bio no big pass democracy. Because Maada Bio no big pass all the institution dem wey I just don mention. So na im make e get for agree, e get for accept. If Dr. Samura Kamara back, na im dey at fault. Himself, e no big pass Salone, e no big pass democracy, e no big pass the APC, e no big pass no institution at the world. E get for agree, e get for accept. Who that get for agree? Na Salone people dem. Na we all get for agree, na we all get for accept. Una stay blessed, Una listen to People's Power. Una let we all focus on the tripartite committee. The bloggers dem o, the one dem wey dey talk o, the one dem wey dey write o, una wey dey make flyers o. All man na Facebook o, na YouTube o, na this o, na that o. Let we all focus now on the tripartite committee. So on that note, me na the People's Power with the Poor People's Media.